السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor bogona meherbani, Allah raham gorí, doya gorí, onorar muúntu uggúa kimoti bidiyo loiyóre házir gorá báiye. Kuran pakor uggúa azimuccán ayat, onora bidiyo tal mende ki buzí faijjó. Aziyar bidiyor mazé ó maincór babote hotá hoiyúm, ziín Allar rastar mazé cóhid ói giyé gói, iínor babote hotá hoiyúm. Híinor babote Allah tabarak wa taala ki hoiyé, Kuran pakor ayatottún onoráre zana diyum de. Endilla kúckobori, endilla kúckobori, tuáñr bútore iman asé de óile tuáñlla buli ar bicí kúckobori ó bái. Bidiyo mazé simma zodi enólla foila cúrur mazé Allah pakor cúkuriya. Aññí zuban lariyóre onor muúntu bidiyo loi aifáijjum de añár gumanot udda no accíl. Allah raham gorí doya gorí ana báiye. Yá baade onorár cúkuriya. Islamic Express Pro mazé hámica bidiyo soódde yíanolla bóliyore. Ar bidiyo cíyar gorí diba ó bái. Tuñí bidiyo soór. Ar uggúa báire zodi tuñí cíyar leká asé de yíantu cíyar gorí dile tuáñlla ki laf óibo? Bái bái zodi amól goródde óile tuñí yó borabor sóob fai zaiba. Ó bái, hondilla kúckobori deikkó né? Bidiyo tal mende ki buzí faijjó? Bidiyore ekkána gorí lamba óile ó bái, en sofór gorí bordac gorá foribó. Ar bidiyor mazé honókkan beyadobi ódde óile onoráttun age bari maf saiyí, fítanar douror mazé bidiyo loiyóre aitó mon nohó. Tobe añárar hodún báiyain, añára Allar rastar mazé cóhid ói zaiyum boi de, Allar kolima bolonda goríbolla bóliyore zará sóhi jihador mazé cóhid ói giyé gói, hítarar babote hotá hoiyúm de. Sóbir mazé manúic deikkó de iín, ze ziyán moribó morok, iín mesal hísafe diyé de. Abar saiyó, thanathani goríba saiyó. Hóde sóbir mazé zedún deikkí manúic ín beggún hóde jonnotiwala manúic de, tuñí hóde hoçé háwa fot deikkó né ki, tuáñr hañsé ohi aiccé né ki, nauzubillah, en nohoiyó. Ó bái, en ókkol. Iín onlainor zuk, onlainor zukor mazé mesalolla bóli boóut ziníc diya foré, ziín zoruri no, baáz zagar mazé híin ó estemal gorá foré. E hotálla onorá deikkó de iín mesal hísafe diyé de. Mogor hotá hoiyúm de har somporke, har babote. Yián kiliyar gorí de age. Allah tabarak wa taala hoiyé de hotár bútottún onoráre thani aní diyum de, aññí góttu aní hoiyúm de no bái, en ókkol. Allar waste arekbar hoóir, fítanar douror mazé bidiyo addénne sai bonnai gorá foille, neeli zai faribá, zodi cómoi nái tóile. Aññí ó hotár uore cúkuriya gorí de, onor kimoti cómottún añár bidiyor mazé simma zodi yían kessú Islam dormor kessú cíki fari buli hoi niyot aiccó de, yá baade kessú no. Fote gañçe lot óile onorá bicí cúkuriya goró, ar komon ókkol goró, iínor babote yó aññí onorálla beca bicí cúkuriya gorír, fottík uggúa báiyaindóre zuab doonnán mumkin no. Héen tóile age foila cúrut mazé aññí Allah tabarak wa taalar Kuran pakor ayat loiyóre cúru goijjúm, yá baade onoráre ziníccán buzái diyum, onor dillán cánti ói zaibói goi, one nize bade jihad goríbolla bóliyore aijja lóti toiyar ói zaibói goi, yar age toiyar no óde óile. Yar age toiyar óiyo, aziya tuáñttún dillán jihador uzu zaibói goi, yían endilla ken faidar ziníc. Moijjé de ítarare, añára moijjé hoóira, hóde Bormar mazé ene kafer loi mukabela gorí fólana mori giyé yían hoó. Lekin yían añárar bicí burai, yían añárar bicí golot. Allah tabarak wa taala ki hoó sai, Allah tabarak wa taala ítarare moijjé no hoó. Añára kintu ki hoóir, fólana mori giyé yían hoói. Tóile Allah tabarak wa taala hoiyé de yíanor muhalafoti gorí diya. Tóile sai, Sura Ale Imranor 169 lombor ayat. Sura Ale Imran 169 lombor ayator mazé Allah tabarak wa taala ki hoódde yían ekkána gorí age zani loi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ó bái, en ókkol, sinta gorí só. Hóde tuáñra guman no goijjó, uá maincóre, ziíne Allar rastat mazé hóde mara háiye. Yáni Allar rastat mazé cóhid óiye de manúic ínoré hóde tuáñra guman no goijjó, moijjé buli hoiyóre. Tui ítarare moijjé no hoilé ítarare añárar fúañti nái. Héndilla ekkán ultha hotá en hoódde né. Aiyó tóile. Tuáñra ítarare ísab no goijjó, guman no goijjó. ولا تحسبن الذين قتلوا. Ze manúic añár rastat mazé, في سبيل الله, Allar rastat mazé ki óiye, cóhid óiye. Hóde ítara ki? Ene, ítara hóde zinda. Oçá ottu aiyér ki بل أحياء. Hóde ítara zinda. Kene zinda de? عند ربهم يرزقون. Hóde ítara Allah tabarak wa taalar dorbaror mazé hóde rizik hár. Hén mani Allah tabarak wa taalar dorbaror mazé ítara amonor mazé asé, cántir mazé asé. Ítarattún, mane, oinno maincór dóilla ítarar moot ín no, boóut dóilla ziníc yíanottú uçí aiyé. Allah tabarak wa taala ki hoór? Hóde uá maincór guman no goijjó, ze manúic Allar rastat mazé, añár rastat mazé cóhid ói giyé goi, hé maincóre tuáñra moijjó buli hoi guman no goijjó, hóde ítarare ki guman goittám? Allah tabarak wa taala hoóde, hóde ítara zinda, بل أحياء, hóde ítara zinda. Ken, Toi zinda óile ítarattú bát faní hána foribo né? عند ربهم يرزقون. Buijjó né báiyain ókkol? Allah tabarak wa taalar hañsé ítara hoóde rizikor ki gorér, tolob gorér, rizikor hár. Héen tóile buzá zadde báiyain ókkol, zará Allar rastar mazé sóhi jihad goríyore ene mara giyé ítarare moijjé no hoiyó, ítara bolke zinda. Toi zinda óile kiyá? Hoóde añára buzídde zinda óile ki há foribo? Bát faní hána foribo né? Hodin Allah tabarak wa taalar dorbaror mazé Allah tabarak wa taalaye ze sistem loi tarare rizik gore hába forer, endilla gorí hábar de, ítara asól zagar mazé Allar dorbaror mazé foóñsi giyé hoito saddiya. Aññí edde one yala ki hoó yíanore, folana mori giyé hoói. Tóile yían añára Kuran Pakor ulla gorí di. Ítara zinda asé hoó foribo. Yá baade Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé. Te Allar rastar mazé jihad gora hondilla, ar oinno rasta honnúa. Mani Allar rastar mazé jihad gora hondilla, yíanor babote Allar Rosule hádisor mazé hoiyé. Keén hoiyé? Zibáye kolimare, añár kolimare bolonda goríballa kotol goijjé. Kolima bolonda goríballa buliyóre, Islam dormo baki rakíballa zibáye sóhi jihador mazé cóhid óiye, híbare hoóde híyal uliya en hoiyé de Allar Rosule hádisor mazé. Híba jihad, sóhi jihad en hoiyé de. Héen tóile añára zará honó dilor mazé kerong hala no rakí, sóhi Allar rastar mazé, Allar kolimare bolonda goríyore, zendilla ene Folostinor mazé soler, zendilla Arkanor mazé soler, añárar kolima ibá mithi zargói, hók edde batalor mazé forók goríballa, ene dilore eksú goríyore zará Mog Bormar mukabalar mazé, kaferor mukabalar mazé tíyaiyóre cóhid óiye, ítarare cóhid hoó zaibo, ítarare mora en hoó no faribá, ítara mori giyé en hoó no faribá. Hétolla Allah tabarak wa taalaye aññí edde one ze suallan gorír, zará hoóde ítara hoóde oinno maincór dóilla mori giyói, meçittú loi giyói, hohón dohón dilo, ítarare bec kom ki? Óde de dhoilla héen buzíba buliyóre Allah hoódde ki, ítara hoóde aññí Allar hañsé ki hár, rizik hár. Yían mani ítara zinda maincóttu zendilla rizik há fore, rizik hái fare, ítara yó óde de hái fare. Añára onora jihad yíanore cóñço buli buijjí, wallahil azim no báiyain ókkol. Kosom billa no. Kiyólla hoilé jihad yíanor dóilla ekkán mutobar ham musolmanor bútore ar nái. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, onora zará ze ziyát asó yían mazé sóhi jihador mazé hissá loibálla toiyar ói zoogói, nal ói zoogói, ze ziyántu fari yíantu zoogói, zaiyóre kaferor mukabalar mazé cóhid ó. Onoráttu zodi bela hísab jonnot zaite mone hoódde óile yían ekká rasta asé de, oinno rasta nái. Yían buzáibolla buli onoráre edún maincór holla onorár moto tulí di, ene talminor mazé endilla gorí banaiyí de, iín manúic ziín óibo goi, iín zeçé cóhid óibo goi, iín loiyóre thañçañçi no goijjúm. Zará sóhi Allar rastar mazé cóhid óiye, ítarar hísab kitab sára jonnotot zaibo de. Zarár bútore bezal asé, zará oinno oinno moksódolla goijjé, héndilla bibinno dóronor mora asé. Eçé dide eçé bútore bibinno dóronor mora onora asé, onora zanor. Kiyá Rohingya zati ine fottí ekkán jinis zani faror, onorar ziín eçé sóbi tulí dijjé, iíno zani faror. E hotálla sóbi loiyóre onora bát no háiyo, hazi no háiyo. Allar rastar mazé sóhi tuáñr kolobfán, tuáñr dillane razi óiye de endilla goríyore zodi kolimare bolonda goríballa, zendilla Allar Rosule hádis hoiyé, hádisor mazé hoiyé, kolima bolonda goríballa zodi tuñí jihad goijjó de óile tuáñr ibá sóhi jihad, honó bezal sára, Mog Bormar mukabalar mazé tuñí zodi cóhid óiyo de óile tuñí bela hísab jonnot, ar ibáre moijjó buli no hoito, añára moijjó buli no hoiyúm. Héen tóile añára onora ze ziyát así yíanttún jihador hissá loibálla buliyóre toiyar ói zaiyum boi. Aziyar video dúlla céc goijjí. Video mazé honó bezal honó jinis faiyé de óile yíanore dhíkka eriba. En mani onora ekká mesal hoi baiththá gorí furai di. Baiththá. Hálot mazé añára mas saite zai de héçe, háf, kuccá, ziín nahá de húdum zanuar asé, hín foillé, gúththa foillé, hín añára zalor mazé foillé hín noloi. Honnúr loi? Massún be loi de, ziín añáráttu zorurot, iín loi de. E hotálla video mazé tuñí faida faiyé de yían loiba de. Zodiyó onoráttun endilla iín hóafor hotá dóilla lager, cóhid goddé, jihad goddé, nizor zannán keéngorí Allar rastat dim? Allaye tuáñre keéngorí jonnot dibo? Tuñí zodi Allalla ói no faro de óile, musolman ói, tuáñttun Allar zedún ahkam asé, hín beggúnor mazé tuáñttun ekmot ói goráiye foribó hámaka, jonnot faite mone hoó de óile. No goillé keén óibo? No goillé jahannamot zaa foribó. Etolla mor báiyain ókkol, añárar uore ze jiníccán wake óiye, yíanor mazé hissá loiyum. Sóhi Allar rastar mazé alem ulamar loi kontek goríyore, ene endilla Mog Bormar mukabalar mazé larái goríyore nizor zannán Allar rastat di, cóhidor zedún mojaza asé, iínore hásol goríyore fottí uggwá báiyain de duniyattú zaibolla fottí uggwá báiyain de Allah taala toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.